Nga naman. Hindi ka live. Nga naman, lab. Nga no, oy. Di, oy. Di. Tabi papa. Nga naman. Nga kay man. May live ka. Nga naman, mga kay man. I-live ka na ako. Ha? I-live ka na ako. I-live ko nimo ikaw. Kisay i-live. Ako. Kisay mo live nimo. Hindi ka ganan i-live? Nga naman. Hindi lang. Oh, ayaw pag binad ha. Hindi i-live ha. Good girl always ha. Love you. Oh, now what will you say to Papa? Love you. Unsa pa? What else? More. Thank you. Unsa pa? What else? More. Kwan. Sa iyong mata. What else? Saman. More. Love. Say Nagkasama ka? so So. re Hindi. na Papa. Sorry, Papa. I I love love you. you. Sige. I love you. Naayaw na ko i-live, Papa. Ayaw na ko i-like, Papa. Hindi na ako ban. Hindi nakapabadlong papa? Asa dagat Sure? Kuhaan pa ka ng cellphone daya na ano ma. Sure, di nakapabadlong? Kanang kuan ba? Sure, be, di nakapabadlong? Oh, Taro. Kanang kuan ba? oh lagi. Ma, kuhaan ma. Ha? Ito, dito Aboy. Nasa? Allah. Ito sa lagi dahil, baby. Ha? Get the blanket come. Please. Please get the blanket. Nana, oh. No. Itong baby ni mo doha buok ba? Come. Ano? Itong baby ni mo doha buok. Friend. Faster lang. Ay, shush. Thank you so much. Thank you, baby. Agay. Cheering for you. Ha? Picture tapa. Ayaw pa. Kinakuan ako, anak ko, papa.